Ntava hasi ndondera ikintu Burundi bwoshora. Uwo mwebaza ko mamugeza amaja hehe? Ahubwo n'ubu mucumbisha kumwe, sinzi iyo biba bigeze. Ubu ntituriko turarima amavoka ku bwinshi. Uraza amavoka bashoka ingena ngana, kandi nta myaka 2 irahera, nk'imyaka 3 tubivyuye umugambi. Uravye, genda kw'ihinguriro ry'amavoka ariya kwa Sakubu, n'imiburiburi uno munsi asya itoni zitari munsi ya 40 ku munsi. Ayo mavuta ashoka he? Ntashoka hanze. None amahera aje, wumva nawe tudashobora kugurira natwe hanze ivyo tutagira? Utu rero ducumbisha kumwe nuko tukiri ku ntango. Iyo tuba Abarundi twese twavuye hasi, nk'ubu twavuga tuti Abarundi, urazi narahimirije abantu bave hasi, twimbe ubutare, dushore. Ariko mugabo nyakubahwa perezida, ariko ngaho kuri iki kibazo cy'igitoro, ntidushire kure novuga no gukoresha nabi itunga ry'igihugu, kuko hari nigeze igihe abari batwara SOPEBU mubakurira rimwe, mwabagiriza iki? Urumva bagiye nabo mu busuma. Mugaso kuvuga ko igitoro cari cishe, mugabo baciye baja mu busuma, nabo baraciba. Abarundi ingorane batazi gushika uno munsi, ntibazi ko bari batunzwe n'imfashanyo, ntibazi ko ajya amadolari bari bafise yari imfashanyo. Kuva mu 2015 hari imfashanyo yasubira kuboneka muri ubu Burundi? Canke muvuga mu ntamatama, mwa muriko muntuma muti genda usabe imfashanyo turonke amadolari. None tuzobaho mu mfashanyo imyaka yose? Dutegereza kumenya ko Uburundi bwacutse, tubigiswe ikinobera. Ntitubeho mu bukene bwacu, ahubwo turondere itunga natwe dutunge abandi. Ariko mu mbona kazoza, ibintu byinshi bikorwa mu Burundi bikoreshwa igitoro ni nayo mavoka muriko muravuga. Erega ivyo vyitwa nubwo butari muriko muravuga igitoro Reka kitabonetse ndakubwire rero. ntibikunda. Banze utegere neza. Igitoro jewe ndacita bo reka amasoko ntanganguvu. Ndavyita amaraso mu mubiri w'umuntu. Imitsi ni barabara, amazi ni ubuzima. Ntushobora kugira ubuzima utagira amazi. Amaraso atariko aratembera mu mubiri, umuntu acapfa. None ayo maraso avahe? Ntava mu byo wafunguye? Ibyo ufungura bivahe? Si byo warimye? None ushaka kugira amaraso utarimye, uca upfa. Ni ukuvuga rero byose, intango ya byose, Imana ikirema ntiyigeze irema amahera. Igitoro shaka urabe ni Dubai bagitoye mu 60, 66, hariya Emirats Arabes niho batoye igitoro. Niki wabo bobo ntibarinze kuja kugisuma. Umva, bace batera imbere. Twebwe natwe tubanze tuvuge tuti ubu rero dutegereza gusoma igitoro. Hako ngura umuduga igitoro gikenye, reka ya madolare tuyagura agahinguriro kugira duhingure utuntu duce tudushora hanze dufise agaciro. Hanyuma nitwaza dusubire tugura akandi kamashini, igitoro kibi co kugaburira imashini, aho wovuze ngo kibi co kugaburira Jeep V8. Ni ukuvuga n'abantu twebwe turacari mu kwiga ingene twitunganya mu buzima bwacu. Reka rero gutana k'umwikomo, ntidutane k'umwikomo. Twumve ko reka utategereye ingwara urwaye, ntushobora gutegera n'umuti. Ego. Tuje ku kibazo cy'igiturire. Ikibazo cy'igiturire ngaha namwe muramaze kubivuga yuko hari kirenze, abantu bariba. Hariho no maze gufata mu kanya twavuze abo muri SOPEBU, hari n'igihe mwigeze gukura abatwara BRB, hari n'abandi hirya no hino. Nawe ugenda hariya mu mabohero ubasanga buzuyeyo. Ariko nagira nkubwire, abo bose bagira ibiturire ni kwa kwihebura. Nkubwira, bumva ko batorya ivyo bonyene babiri yakuya, ariko nari ngiye gushaka igiturire naho nyene uravye igiturire cari kihari mu 2020 n'igiturire kiri uno munsi, urabona ko igiturire cagabanutse. Nuko abantu erega ntituri mw'ijuru, uzokwama uhura n'abanyakibi kw'isi. Kandi nawe uba ufise ingunguru yuzuye amata, bagasukamwo akondo k'urushi, amata yose aca asa nabi, ugaca uvuga ngo amata asa nabi. Kandi amata ariyo menshi kuruta ka kondo. None nk'umuntu w'umucamanza apfunzwe yari igiturire c'50,000, iyo si ingwara? Uriko urumviriza, 50,000 biragukunje. Ariko hari yatwara ngo imiliyari n'amamiliyari, ugasanga bo ntibapfunzwe. Amahera kugira asohoke, ubu twaragize ingingo zikomeye zituma ubu naho mumbwira ubu urazora abantu bagenda ubu bifashe mu mutwe, babona aho bahora Ntibapfa kuyatora. Aho bahora basahura basanze harugawe. Akantu kaguma kagaruka nako, kuko abo bantu barayaterura bagasubiza gusa, bagaca bitaye mugo wa mucamanza w'50,000 ari mu gasho. Ubwo ntimubona yuko hakwiye yuko uyu munsi kera mwari Ati mwavuze yaca yitaye none nk'ubu reka je ndakubaza. Mutangura guhana. Reka nkubwire, umuntu arivye, ndamufashe, garukana amahera, arayagarukanye, ngaca ndamukura mu mabanga, ugenda ukora ibyawe. Nawe kuja gukora ivyiwe nuko nja kumufunga, ngaca ndamuvura, nkamugaburira, ari ingufu zari kugwiza umwimbo, mba nungutse iki? Nico gituma wumvise tuvuga tuti ubu urahora ubona iyo turiko turarekura abantu, uba ushoboye kuriha ivyo yivye, turavuga tuti uyu nataje gukorera igihugu, kuko agumyeyo igihugu kimurihira. Urazi nk'umuntu agwaye ingwara usanga muriha nk'imiliyoni 30 ku kwezi. Nawe mukura. Ayo mahera yari kugura intebe zingana. Nawe mukura, ugasanga mwamwungururije ahandi akabandanya bya bindi. Mbwira umwe twoba twarafashe. Ndiko ndababaza. Oya, nanjye nagira ndakubwire, ntari urabona. Barukubaza. Oya, nagira rero ndakubwire, burya iyo wirukanywe mu mabanga kubera wivye, wari igiturire, ni nka kurya bakubwira bati mu gisoda iyo wirukanywe ntawe usubira kuronka akazi. Ubu umbere namaze no kubwira n'abagwizatunga yuko uzoha akazi wamenje nawe nyene azofatirwa ingingo zimwe zimwe. Hari itegeko ritegekanijwe yuko abantu bagiye mu mabanga bateze kubanza kwerekana ivyo bafise, ivyo n'abanyigihugu babafasha gucunga, bakavuga bati cagihe Buramatari yari yavuze ko afise aya, none mu mwaka umwe angana uko. Mu bisanzwe Kubereka ibitaja burya ingene bimeze, bitagenda uko. Ingene bimeze, iyo umuntu ahejeje amabanga, wewe nk'ubu niyo ubonye atunze by'umurengera, burya urafise uburenganzira bwo kugenda kubimenyesha muri Inspection Générale de l'État, ubugenduzi bukuru bwa leta, bakagenda bagaca baraba ibi afise yabikuye hehe, ko turabona ivyo yari afise, turabe bijya afise. Iyo basanze mw'iperereza bagasanga ntibiboneka iyo wabikuye, burya baraguhamagara. Ivyo birabaho. Mugabo jewe ico wonzi, ushaka kumpinyuza aragenda agira icigwa. Arabe. Agende atigira aje mu madosiye. Nk'ubu ndakubwire, abantu baba bakwiye mbere ko mutunota ku vyerekeye intwari ibereye, bakwiye ko mutunota tundi turenzeko, kuko ubu uzogende ubaza abantu, akubwira ati naho undenganije uhigwe ntabimenye. Uraza birirwa barankeza ko nabarenganuye, nigeze ndanaho no mu maso ntanamuzi, nkabona nyandikiye ngo warakoze cyane, ndagushimiye, ngo urumva ngo naciye mbona abantu baje baranyumviriza ngo ca kibazo canje. Emwe, ubu hari n'abantu baba bafise n'amafuti, ahubwo nkaja kubafasha ingene batorera umuti w'amafuti yabo. Ico ni Umaze ikintu kubona rero abantu bavuga bati naho undenganye uhigwe ntabimenye, iyo ni ikimenyetso n'urupimo rwiza cyane. Ico ni ikintu ciza, ariko kandi ni ikindi gipimo cerekana yuko abo mwizera mwebwe bashobora kuba batakorera ivyo mushaka. None yego, none ninde yakubwiye ko kwisi abantu ari abamarayika? Yezu wewe muri leta yiwe nta wamugurishije arimwe. Mbega wibagiye nuko igihe bamufashe abigishwa birutse bose? None uca untwenga jewe ngo nizera ngo abantu ngo badameze neza n'Imana ari Imana. Imana urazi ko ariyo yatoye ntuze Sawuli, umwami Sawuli, ngo abe umwami. Imana yavuze iti ndicujije kubona narimitse Sawuli ngo abe umwami. Yari Imana. None ugomba umwana w'umuntu nka jewe aba ari jewe menya akari umuti w'umuntu, kandi nzi yuko iyi si irimwo abantu atari abamarayika. Tujye muri politike. Murabona mu mwaka uza hazoba amatora, nzitoza, ariko amajwi amwe amwe atanguye kuvuga yuko umenga CNDD-FDD isa n'ishaka kuja ku butegetsi, usigara ari umugambi umwe. Sinzi mwe ivyo mubivugaho. Mbere CNDD-FDD bishaka canke n'abenegihugu babishaka? Erega abenegihugu nibo bayitora. None Bavuga yuko none ugomba CNDD-FDD igendeye. Ntimuntore, ntimuntore. Ivuga uko ntibikunda. Kandi umenye ko abenegihugu, amatora mu Burundi n'amatora icambere agoye kwiba. Ariko barabagiriza ko amatora yibwa. Ego, uhereye ku yaheruka. Nta kibazo, aragira ndakubwira. Mwabonye ko twagize inama n'imigambwe ubwa mbere. Ikintu je nabonye, Abarundi bakeneye kuja kw'ishuri nyene, tuze turigisha. Rega sigaye ndi mwarimu ubu, arije nigisha. Ubwa mbere narabajije: abakina umukino w'amatora ni bande? Hariho abazi ko ari abanyepolitike. Abakina umukino w'amatora si abanyepolitike, ni abenegihugu, n'abanyepolitike bari bwo benegihugu. Umukino w'amatora ubera hehe? Ku mutumba, ku biro, hajya ku biro vy'itora niho umukino w'amatora ubera. Umukino w'amatora ntubera mw'ikomine naka, ubera ku mutumba witwa naka, hariho biro. Uwo mukino niho ubera. Abakinyi n'abatora bashatse rero barashobora kwanga kugutora. Ico gituma rero ntushobora kwagiriza ngo umugambwe CNDD-FDD ngo ushaka. Vuga uti: Abarundi umenga bashaka ko umugambwe ubumwe. Nuko bavuga yuko nka bamwe mu banywanyi banyu, novuga abo bavuga Imbonerakure, baheza bagatera ubwoba baje gutora, bakababwira aho batora. Mwana wa mama, urazi amatora yo mu 2025 narakurikiranye gushika aho mbaza umunyepolitike: mbwira aho uvuze vyagenze nabi, tuhamenye, duce tuja gusubiramwo amatora, tuhasubiremo aho hantu. Vuga hariho kuvuga ngo aha vyarabananiye bose. Muri politike ikintu ca mbere, kandi nagira ndagisubiremo, demokarasi ntibisigura imigambwe. Muvuze gutyo ntushobora kumva yuko ari nko kubagabisha kwejo canke ejo bundi mugira mufute imigambwe, musigaye ari mwe mwiganje mwenyene. Reka nkubwire, imigambwe irifuta, ntawe uyifuta, kiretse umugambwe w'abamenja nyene bagiye konona igihugu, urafutwa kuko urumva wari umuhari wo konona igihugu. Mugaragira ndakubwire, ijambo demokarasi ryapfuye hanze mu Bagereki. Mu Gifaransa si baciye babihindura, baravuga bati: ni gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple. Hari ijambo bavuga ngo umugambwe. Umugambi. Ni ukuvuga demokarasi ni intwaro y'abenegihugu, ikorera abenegihugu, ni iy'abenegihugu, ikomoka ku benegihugu kandi igakorera abenegihugu. Je ndi umukunzi wa demokarasi. Je nk'ubu ndumva ko ntanezerewe mbona ata abandi bakandida bara. Narabonye umwe. Wotora nka CNL, wotora nka Oya. CNL. Je notora uwundi, kandi nanje ariho ndi. Urumva iyo mba je nta umukandida, hagiye CNL yoza n'umukandida mwiza. None urumva nta nkumi yigaya, urumva bica bigenda ukundi. Ariko gendura ntone Gaburiyeri muri APDR, navuze nti: weresha uko mwanaume witeguye neza kugira ngo twipimane kabisa. Ariko baravuga yuko ari we mwazanye kugira ngo abaherekeze. Ijya kongere ni je nayitunganije. Hanyuma tuje ku kibazo cerekeye amasoko amaze iminsi asha mu Burundi. Ubu kuva uyu mwaka utanguye, n'amasoko yoba ashika nk'atanu amaze gusha, hari bwiyemo n'iry'Ingozi ry'ejo bundi. Biya bintu mwebwe mubona biterwa n'iki? None ntuzi yuko n'isoko ya Bujumbura amatohoza yabaye kandi bagatora? Soko basanze nyene ari bagiye bagizi ba nabi nyene, n'ubundi baguma bahigira igihugu c'u Burundi. Ahubwo amatohoza araba nyene kandi gushika bamenye. Mwarabonye nk'igihe isoko yo mu Buyenzi isha bakayizimya, mwarabonye ko amatohoza yakozwe bagasangana umuntu yibagiriye ipasi yaka mu isoko. Umva, nk'aya amatohoza urabona yarakozwe, bategerezwa kumenya mbega. Kwijabe nta kiramenyekana, mu Cibitoke nta kiramenyekana, Ingozi. Utaratora ntuburatora, mugase uvuga ko utari kuratohoza. Mutsa. Ndakuramukije amahoro. Muravye muri iyi myaka 6 ivyo mumaze kurangura, mwovuga ko vyoba binganiye? Biragoye ko umukuru w'igihugu avuga ngo naranguye ibi, ahubwo baza abo ababona ingene igihugu kigenda. Igihugu ntushobora kuvuga ngo iki ngo nakiranguye, nk'uko umenga woca uvuga uti caraheze. Murazoraba n'ibihugu bitunze cane biguma bikora. None wumva ko ataco barakora? Barakoze. Njyewe nataka kuvuga uvuye kuri iyi ntambwe ugashika kuri iyi. Uravye Ivyo rero- byose uyu munsi sico kimwe Aha no rero urumva, 2020. uraba Uburundi uti bwari bumeze gute mu 2020, ubu bumeze gute, niho ubona uti ivyarangutse. Abarundi bari abantu bameze urabona ko umenga ntibabona neza iyo baja. Hanyuma nico gituma mu mvugo navuze nti. Turi kumwe twese birashoboka. Hariho nk'ibintu bitari bimenyerewe, ibintu vyo gukorera hamwe, ugasanga amatongo bashize hamwe, bakarimira umunsi umwe, bagaterera rimwe, bagasoromera rimwe. Nk'ivyo vyaratumye umwimbu uduga cane. Ivyo vyo kuja hamwe abenegihugu byaratumye umwimbu uduga. Ugwaruka rwari mu mwiheburo, aho uciye hose hariho ururirimbo ruvuga ngo "Ubushomeri, ubushomeri". Murazi ko naciye nkoranya urwaruka rw'incabwenge cane cane kugira ngo twese turi kumwe dutore umuti. None ubwo bushomeri, mbere niho twamenyeye n'ubushomeri ico ari cyo, kubera tugiye hamwe. Ubushomeri turamenya tuti ni ukuvuga iki? Ubushomeri twasanze si ukubura akazi, ni ukubura ico ukora. Tuca turabazanya tuti: "None muri ubu Burundi twabuze ico dukora koko?" Dusanga ibikorwa biruzuye, tubikore. Rero uvuze tubikore, bose bakumva bati dukore, mugabo bagaca babwira ngo umutahe nawe ntanguze iki? Tumutahe niwe wenyene. Ati naho jewe ndumva ko mfise ingoga, mugabo hariho akantu nkeneye. Niho twaciye tugira urya mugambi wa PAEEJ, ubasahiriza, ukabaha umutahe. Urabona bameze nk'abakoreranira, wewe wungutse urasubiza, bagaha uwundi, urundi rwaruka bagaha uwundi. Harya ni umugambi mwiza cyane, kuko nko ku mwaka ugira kane gusa baranyeretse, bavuga bati: "Tujya tukwereke umwimbu twarose." Baraje baramara iminsi kuva ku wa kane gushika ku munsi wa Mungu bidagadura, aribo birihira amahoteli, aribo bigaburira, birihiye amatike yo kuza. Niho bataye kumbwira bati: "Rega hariho abamaze kugira amamiliyaridi ubu." Urumva nk'ubu uravye uno munsi, urabona mu rwaruka ko harimwo umwizero, n'ubu utarashikirwa aravuga ati: "Nzoshikirwa ejo." Ariko mukuru w'igihugu, tukiri ngaho, muriko muravuga ko urwaruka rwateye imbere, ariko mu gihe tubona yuko muri ibi bihugu vy'akarere ko mu buseruko bwa Afurika tubona urwaruka rwinshi rw'Abarundi ruguma ruhunga, kandi urubaje ruvuga yuko ruhunga kubera ubukene. Ntawe uhunga intambara, bakubwira ati duhunga ubukene. None tuva he? Rega tuva kuri zéro. Narabajije: "None ni ukuva mugiye mu bihugu bitunze kurusha Uburundi, ibihugu vyiza kurusha Uburundi, ntihari igihugu mwabonye ciza kurusha Uburundi?" Bose bavuga ngo oya, ngo naco turabona. None ivyo bihugu muhurumbira kubera iki? Baza kwisumamwo. Reka rero Baza ndakubwira. kwisumamwo. Ni sawa kwisumamwo, kubera iki yanka kurima Burundi akaja kurima muri Tanzania? None ntiyagiye kurima? Ni kubera iki ngaha turondera umukozi arima tukamubura, yagiye kurima muri Tanzania? Hariho rero ingeso. Burya mu Burundi kuva kera gupagasa vyaramye, murabizi. Umwe wese arashobora kuraba ingene ameze akavuga ati: "Burya no kunguruza nkaja harya ntivyogenda neza." Mu minsi yahera bava ruguru bamanuka i Bujumbura ngo niho hari ubutunzi. Ubu nabonye urwaruka ariko ruva i Bujumbura ruduga ruguru. Ni ukuvuga yuko mwene ibi bijanye n'abantu bagenda hirya no hino, wewe ariko aravuga avugana ubukene, ariko arondera haruta ahandi. Ariko nk'abo baja muri Kenya kare, baja muri za Tanzania, mwavuze nk'abaja kurima, umuntu aja kuri muri Tanzania yari kurima no ngaha. Ariko aho hacaza n'ikindi kibazo. Murabona baravuga ati ngaha umuntu arasaba umwavu, umwaka ugahera ariha, mugo ntaronke uwo mwavu kugira ngo ashobore kwimbura. Ivyo rero benshi biratuma bacika intege. Urumva aho bijanye n'icitwa gukehanirwa, kubera ababirondera baba ari vyinshi. None ni kuki twirirwa turafata umwavu nawe ushotse Tanzania? Twirirwa turawufata umwavu nawo Abarundi bashoye i Tanzania, turafata umwavu Abarundi bashoye mu Rwanda. None navyo bisigura gute? Ariko ivyo ntibiza gutorera inyishu wa munyagihugu. Nagira ndakubwire rero, burya hariho abantu bamenyereye kurya badakoze. Kurya badakoze bari baramenyereye. Urabona nk'imyaka 12 twamaze mu magume, uraza abantu bitwa bagira neza baraza bakabwira ngo ugaharura ibarabara nca ndakugaburira, ndaguhimbya. Kumara iyo myaka urya wicaye, kurya uze wige kurya ukoze, ntugire ngo biroroshe. Hariho abantu ubu usanga afise imyaka nka 60, kuva mu buzima bw'iwabaho atarigera arya ivyo yihaye, ategerezwa gusaba. Urumva rero uno munsi asanze kugira arya ategerezwa gukora, aca avuga ati: "Ubwo nogenda ahandi ntiharuta ahandi." Kuko uvuze nk'iki kijanye n'umwavu, aba bantu bamenyereye kurya badakoze, urasanga nk'ubu mudandaza agenda agatuma umurimyi ati: "Genda wewe, urabona ukeneye imifuko itatu, akira amahera uze gusaba imifuko 20, iyo 17 uca uyimpa, ndaguha 2000 ndaguhemba kuri umwe umwe." Wa mwene gihugu akagenda akazana iyo fumbire, wa mudandaza agaca agenda akayinyegeza. Ashaka ko ba bandi bayibura, hanyuma azashiza kuyigurisha menshi. Ego, hari ibintu muguma mugaruka ku majambo mukoresha. Hariho abagenda hanze, muragaruka mukavuga bati aba bantu ni abantu b'abanebwe badashaka gukora. Hariho Abarundi bamwe bavuga ati babifata nk'igitutsi, kuba Abarundi bavuga ati twe turabakozi, bakavuga bati gutwita ibinebwe, ivyo bintu biratubabaza. Abo bo babwiriye? Hariho umaze kunyandikira muri bagiye baja Dubai ngo ndagusavye untabare nkure muri aka kangaratete ndimwo. Nturi mubiki? Ati ndahwerera, ati co ntabaza itike ngataha, ati noba ntomboye. None bigenda gute? Ingorane, ati ngaha, ati baraduhenze, ati dusanga tuje kugurishwa. None wahenzwe nandi uri umuntu w'umugabo uzi ubwenge? Ngo icambabaje, ngo naguranye miliyoni 15, ngo siga umugore n'abana, ngo ndagenda, ngo ndiko ndondera itike, ngo ngiye kurondera amahera. Ntizo miliyoni 15 iyo uzifata ugaca uzikoresha uno munsi ziba zarungutse. Ko je ndashobora kukwereka je ahantu hari amahera. Imiliyoni 15 zifashe ukorora ingurube canke inkwavu, mu myaka itarenga 2 uba ufise imiliyoni 30. Mugende mubaze ababigiyemo Ariko ingene ari bimeze. Inkwavu mwarazivuze inshuro nyinshi, ariko uminga ubu yaba ya soko yazo canke ihinguriro ryazo baba bazorora, umenga Reka ntikivugwa n'ivyo birimwo. Ubwa mbere mbaye ndakubwira, ntitwagwiza umwimbu. None twari kwiga gushora? Udafise ico ushora, wo kwiga gushora? Kugira wige gushora ubanza kugira ico ushora. Je ndibuka ubwa mbere tugitangura PAEEJ, hariho abagiye korora inkoko, nza numva bambwiye ngo twabuze isoko. Ariko murashobora kuvuga ko mwabuze isoko? Ehe, ngaho hakurya ibuvira barakunda akanyama, mwananiwe nugusho. Urumva rero n'abantu twari twaramenyereye yuko ibintu vyizana, ntitwari dufise ivyo dushora, ntitwiga gushora. Urazora benshi baba badandaza. Umudandaza n'umukomisiyoneri, niko ndavyita, kuko umudandaza adandaza ivyo umugwizatunga yahinguye, agaca amurungikana kumudandariza. Uriko uravuga nk'ivy'inkwavu, je inkwavu uno munsi turashora inkwavu zivamo nk'itoni n'imiburiburi itoni ku kwezi Mu Burundi bwose? Y'inyama. Oya, iwanje je gusa. Ariko mwebwe ntimwigeranye n'umunyagihugu. Ba banyagihugu mwabwira ngo borore inkwavu, benshi barahomvye. Nta bahomvye, none ko baguma bazorora. Burya rero twebwe ingorane, kubera kujya kuntu twaciye mu kibazo gikomeye cyane, tumara imyaka tugaburirwa twicaye, hanyuma kugira wikangure utangure gukora. Uribuka inzara yo mu 2007? Nari minisitiri w'intwaro yo hagati, harabaye inzara, nja kwiga ikivuyeko, njasanga haje aba biyita bagira neza, bakujana mw'ibarabara ugaharura ibarabara imiduga yabo icamo, ico bita food for work, bagaca baguha ivyo kurya. Hari umunsi uri izina barigira batagusezeye, none uja gusoroma mw'ibarabara? Inzara ikiratera. Ni ukuvuga yuko rero uno munsi hari uruharira hagati yo gukora no kudakora. Jewe mbere abaja hanze, cyari igihe mpora mvuga nti ko babonye ubukiriro ntabwo igikuru basume batahana, ntibagende. Jewe mbere narabwiye n'abantu igihe hari haba harimo bagiye izo za Dubai, rero ndababwira nti mwebwe ingorane mufise, ntimuzi no gutunganya ibisata vyanyu. None ko hariho abavuga ko bashomereye, bakavuga ko hariho abakorerabushake bari mu mashure bamwe bariko baranyandikira ngo je sinashikiriwe, batanze ikibazo, kubera iki mutoca muduza abo bakabasubirira, bajya abandi ko bagiye kuronka, abo bandi nabo baronke ivyo ngaha bahora baronka, hanyuma urya wundi yagiye gupagasa igikuru arapagasa azane? Je nawe ngaya, mugabe ico ngaya no kugenda uvuga ngo urumva ngo mu Burundi ngo ni muriro udahera, ngo urapfuye, ngo inzara iratwishe, muga hari uwundi nawe ariko uravuga ati misoko misoko. None ni kubera iki banyarucari uno munsi, abahora bitwa abanyarucari ari bo bakubwira bati nanje akayera ubu nitwe tukagura, bamwe bahora bitwa abakire nabo bagaca bavuga ngo barakenyutse? Wumviriza imyidogo y'ubukene iri Bujumbura mu bakire, muri bamwe bahora bitwa abakire. None nk'ubu bibaza ko ari ukubera iki? N'abaruguru barakenye. Ruguru dutembere mu mihana tubabaze. Hariho n'abibujumbura bahora babwira ngo ntabara, ngo je ndakenye, nti ngo nkwereke. Ushaka icyo ukora, nanjye ndafise ibikorwa. Ni ubu nyene genda ku murima wanje ahantu nororeye inka, ndashobora kubwira Ikarusi, ndashobora kubwira i Bugendana, ndashobora kukubwira mu Ruyigi. Genda urabe umuntu yitwa naka, niwe aharaba, aca guha isuka urime. Urazi ingene nkeneye abakozi, nawe ukavuga ko kandi ndaguhemba, ntukorera ku buntu. Jewe si kujya ku bapatiri kwi paruwasi, abantu batonda kurima bagataha gutyo, jewe ndaguhemba. Sinzi ko wavyumvise uri kuvuga gutyo. Abandi bamaze iminsi banegura cane ngo ivyo bintu nkora ngo biteze imbere umuryango ngo biboneka nabi mu gihugu. Iyumvire nk'abantu banegura umukozi. Je ndabwira: none hari akazi k'igihugu jewe murabona gapfuye? Ndagakora, nkongera gataga akarorero ko umuntu ashobora gukorera igihugu akongera agakora ivyiwe. Muga nkaraba abantu birirwa bicaye harya i Bujumbura, basitana saa 9 igeze biruka, ukibaza ngo batashe muhira, kumbe batashe ku kabare. Hanyuma rero ukaza wumva ariko ubabwiye uti: none ko ego amategeko mpuzamakungu avuga ko ukora amasaha 8 ku munsi, kizira kurenza, none uciye ufata ayandi masaha 8 ugaca ukora ibyawe, bica vyanka. Mugabo aho gufata ayo masaha 8 aje gukora ivyiwe, aca agenda kwirigara mu kabare, agaca avuga ko akenye. None wokora amasaha 8 ku munsi umwaka wose, tuvugisha ukuri, uhomba amasaha 16 ku munsi, ukavuga ngo uzova uteye imbere? Ibyo by'umuryango ndamaze kubyumva. Ndamaze kubyumva ko bavuga yuko nyene ibyo mushoboye kurima, korora, uvyerekana imifuka ingahe, mugabo ni mwebwe. Rirya ni shari. Bakanavuga bati: aya ni ya mahera tubaha, ni ya mahera Rirya ni mu nama nshingamateka, raba ico ariko arakora." Bakavuga ati: raba amahera twamuhaye azosumisha ku munsi, ayo niyo acakorera, niyo gituma acatera Rirya ni ishari. Nkubwire igituma ari ishari: babona umenga ndabamaramaje. Ubwa mbere baravuga bati: ntazotwaka igiturire urya kuko arigaburira, ntazokwiba leta arigaburira. Naho nashaka gushika nyene mu nkundire, mukuru Hanyuma rero w'igihugu. ndakubwire. Amahera mukoresha muri bijya mu burango Mbega je ntabwo ayanyu gusa. Ntabwo kubikora uno munsi. Reka tubanze tumvikane: jewe natanguye gukora ibikorwa binteza imbere kuva ndose amahoro muri iki gihugu, kuko je naravye umushahara je nahembwa kuva ninje mu gisoda, ndavuga nti: je sinshobora gutunga umuryango, umugore n'abana, abana ngo baje kw'ishure kuri uwo mushahara mpembwa. Ndavuga nti: jewe gusuma ngira ndabe ingenda bigwanya. Ndatangura ndakora. Uzugenda ubaze, je nahereye ku busa. Ushaka kumenya intahe yanje, genda ubaze umuzungu yitwa Ruberuto mu Butoyi, niwe yagopesheje inkoko za mbere z'150,000 imiswi, nca nkota. Urabona rero gupanga igituru cyo korera bw'inkoko mu Mutoyi, nduga gato gato. Jewe kurima hoho nkiri n'umunyeshuri, je narironderera, nararima. Je mu kiruhuko ntiwasanga nicaye, nafyatura amatafari nkarima. Je naraciye amahera y'isuka, amahera yo gufyatura amatafari, yo kuba umu aide-maçon. Jewe ngitangura hariho umugambi je nagize uno munsi utunze imiryango myinshi cyane, umugambi wo kugwiza kurima igiterwa c'ikizino. Je natanguriye ku mahera adashika 200,000. None naribwa umukuru w'igihugu? Je nabaye umukuru w'igihugu, ikizino conyene nshobora kugikuramwo imiliyoni zitari munsi ya 300 ku mwaka, ikizino conyene. Je noroye ingurube, natanguye ku ngurube zingahe? Zitarenga 4. None umuntu yoroye ingurube gushika aja ku ngurube 500, aba akoresheje amahera y'igihugu. Ingurube ntizivyara, ugasubira ukazikora. Reka nze ndakubwira, jewe natanguye kurima nkota. Abariko barabivuga uyu munsi, urashobora kubabwira yuko umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye uburyo akoresha be n'umuryango wiwe ari amahera yiwe, atanga Ayiwanje. igihugu arimo? None je noja gukoresha ay'igihugu, ndayaterera abantu, ngo ndayaterera abantu, ahubwo ndakura no muyo nimbuye. Ni kuvuga rero uno munsi Abarundi nibavyemere yuko turi ku ntango y'iterambere, tuduge. Yego, reka tujye ku kibazo c'igitoro. Mu 2024, igihe twagirana ikiganiro, mwari mwambwiye yuko ikibazo c'igitoro mugifashe mu minwe. Uyu munsi tuhageze, n'ubu hakiri ikibazo c'igitoro. Ubu ndatomboye, si Uburundi gusa. Si Uburundi gusa. Ugize Imana urose. Nagira ndakubwire: none je ikibazo naba ndababaza, igitoro kigugwa niki? Ni ahantu hari robine ugenda ukavoma ugaca uzana? Igitoro kigugwa amahera. Amahera nayo ava ni ibinyene twariko Amahera turavuga. ava mu matagisi, ava mu makori. Ndabwira, amahera y'amakori n'amatagisi ntashobora guteza imbere igihugu. Ico naganda kikubare: igiteza imbere igihugu n'urya muntu yatanze ikori, kuko ariko agwiza umwimbu. Ndabivuze, ndabisubiremo: igihe cose Uburundi butazaba bufise ico bushora hanze, nabwo ntaco buzopfa buguriye hanze. Ariko ubu turabifise ubutari two turashora muri Okay, none rega umviriza, nubwo mucumbisha kumwe.